triomphe du Cid. Les portes du palais s'ouvrirent toutes grandes, et le roi Don Fernand sortit pour recevoir le jeune chef rentrant avec ses vieilles bandes. Quittant cloître, métier, champ, taverne et lavoir, clerc, bourgeois ou vilain, tout le bon peuple exulte, les femmes au balcon se penchent pour mieux voir. C'est que, vengeur du Christ que le croissant insulte, Rodrigue de Bivard, vainqueur, rentre aujourd'hui, dans Zamora accomplit un merveilleux tumulte. Il revient de la guerre, et partout devant lui, sur son genet rapide et rayé comme un zèbre, le cavalier berbère en blasphémant a fui. Il a tout pris, pillé, rasé, brûlé, de l'Èbre jusqu'au Guadiana qui roule un sable d'or, et de l'Algarve en feu monte un long cri funèbre. Il revient tout chargé de butin, plus encore, de gloire, ramenant 5 rois de Morérie, ses captifs l'ont nommé le Cid Campeador. Tel Ruy Diaz, à travers le peuple qui s'écrie, la lance sur la cuisse, en triomphe à la roi, rentre dans Zamora pavoisé et fleuri. Donc, lorsque les huissiers annoncèrent « Le roi !» telle fut la clameur, que corbeaux et corneilles, des tours et des clochers s'envolèrent d'effroi. Et Don Fernand, debout sous les portes vermeilles, un instant, ébloui, s'arrêta sur le seuil, aux acclamations qui flattaient ses oreilles. Il s'avançait, chargé du glorieux accueil. Tout à coup, repoussant peuple, massier et garde, une femme apparut, pâle, en habit de deuil. Ses yeux resplendissaient dans sa face hagarde, et, sous la voile épars de ses longs cheveux roux, sanglotante et pâmée, elle cria « Regarde! Reconnais-moi, Seigneur, j'embrasse tes genoux. Mon père est mort qui fut ton fidèle homme lige. Fais justice, Fernand, venge-le, venge-nous. Je me plains hautement que le roi me néglige et ne veut plus attendre, au gré du meurtrier, la vengeance à laquelle un grand serment oblige. Oui, certes, ô roi, je suis las de larmoyer. La haine dans mon cœur bout et s'irrité monte, et me prend à la gorge et me force à crier. Vengeance, ô roi, vengeance et justice plus prompte. Tire de l'assassin tout le sang qui me le doit. Et le peuple disait, c'est la fille du comte. Car d'un geste rigide, elle montrait du doigt Cid Ruy Diaz de Bivard qui, du haut de sa selle, lui dardait un regard étincelant et droit. Et l'œil sombre de l'homme et les yeux clairs de celle qui l'accusait, alors se croisèrent ainsi que deux fers d'où jaillit une double étincelle. Don Fernand se taisait, fort perplexe et transi, car l'un et l'autre droit que son esprit balance, pèse d'un poids égal qui le tient en souci. Il hésite. Le peuple attendait en silence, et le vieux roi promène un regard incertain sur cette foule où lui l'éclair des fers de lance. Il voit les cavaliers qui gardent le butin, glaive au poing, casque en tête, au dos la brigandine, rangée autour du Cid impassible et hautain. Portant l'étendard vert consacré dans Médine, il voit les captifs pris au Mirama Molin, les 5 émirs vêtus de soie incarnadine. Et derrière eux, plus noirs sous leur turban de lin, 12 nègres, chacun menant un cheval barbe. Or le bon prince était à sa justice enclin. Il a vengé son père, il a conquis l'Algarve. Elle, au nom de son père, inculpe son amant. Et Don Fernand pensif se caresse la barbe. Que faire, songe-t-il, en un tel argument? Chimène à ses genoux pleurait toutes ses larmes. Il la prit par la main et très courtoisement. Relève-toi, ma fille, et calme tes alarmes, car sur le cœur d'un prince espagnol et chrétien, les larmes de tes yeux sont de trop fortes armes. Certes, Bivard m'est cher, c'est l'espoir, le soutien de Castille, et pourtant j'accorde ta requête. Il mourra si tu veux, ô Chimène, il est tien. Dispose, il est à toi. Parle, la hache est prête. Ruy Diaz la regardait, grave et silencieux. Elle ferma les yeux, elle baissa la tête.
Elle n'a pu braver ce front victorieux qui illumine l'ardeur du regard qui la dompte. Elle a baissé la tête. Elle a fermé les yeux. Elle n'est plus la fille orgueilleuse du conte, car elle sent rougir son visage enflammé, moins encore de courroux que d'amour et de honte. C'est sous un bras loyal par l'honneur même armé que ton père a rendu son âme, que Dieu sauve. L'homme applaudit au coup que le prince a blâmé, car l'honneur de l'aîné de l'un, le chauve, non moins pur que celui des rois dont je descends, vaut l'orgueil du sangote qui dort ton poil fauve. Condamne, si tu peux, pardonne, j'y consens, que Gormaz et l'aîné à leur antique souche voient par vous reverdir des rameaux florissants. Parle, et je donne à Rui, sur un mot de ta bouche, Belforado, Saldagne et Carias del Castille. Mais Chimène garda un silence farouche. Fernand lui murmura, « Dis, te souvient-il plus de l'amour ancienne? Ainsi parle le roi gracieux et subtil, et la main de Chimène a frémi dans la sienne.